Ullormiuaqqat 17. juli 2017. Vloggiliussaat. Isiginnaarluarisi. Simattu tallaannarluartumik vloggiliussaanga. Matsiisuarliorujussuarnanga kisianni vloggiliorlunga. Aatsaat soqaqqammerpunga. Tallimat qaangilaarpaa. Taanna sisoq qaangilaarpaa. Aapa. Neqinissatsinnik piareersartunga. Sila takutitaqalaarusullunga. Qanoq iipilaq. Naluginngilarsi sunaanersoq. Maanna averiarlugu. Taava tassa takuneqarsinnaanngortarpoq iluatungaa. Qanoq agguassaanersoq. Soorlu ugguuna misilippara. Itisuumiunngitsoq. Ammartarpara. Taava qeqqaniittoq. Una. Peerlugu. Joo. Ilua granatäppelinik ulikkaartarpoq. Taava takussavarsi. Naa, atuussaaq. Anatariuinnassaa. Taava tassa tamakkereeraangat. Sinniminikuunngi piiarusukkukkit, soorunalimi. Uajunnartarpara. Taava. Qalipakkui makku. Ataasiakkaarlugit piiarnianngikkaanni. Imermik saliitigalugit. Taava takussavarsi. Imermik immerukku. Taava nammineerluni. Qangattariartulissappat qalipakkui. Taamaallaat piiaruni. Tassa taamaaliornanngitsoq. Uanga aatsaat soqaqqammerama atisakka taarsilaarlugit amukaqqissaanga. Ila. Taava imermik utaqqiisaa kinisimaarujussuaq. Zoom. Taava tassa agurkeq. Peel off. Taava imaattunnguamik agguuteqaratta salaatinut. Salaatinngorsunut tulluartorujussuaq. Assigiinngitsunik agguiveqarpoq. Taava una takusinnaasumik aamma savittaqarpoq. Agguisinnarlugu. Let it do the work. Let it do the work. Fuck. Isikkoqalerpoq. All right. Aamma halv time cirka agguivugut. Taava soorlu tallimanut aatsaat soraarpunga. Taava anaanaatiga illoqarfimmi eqqammerluni Liarmi aagamiuk angerlarpoq. Tallimat qaangilaaraa. Iserami agguilluni aallartippoq. Taava ila unnukkorsiortariaqarpugut kisianni piffissaq atornartorujussuuvoq. Taava piffissaq sivikinnerusoq atorniarlugu uagut igasarpugut annikitsuaqqanik, oqitsunik, taavalu sukkasuumik. Takussavarsi. Chicken! Taava siassavagut. Okay. Aaqqissueqqaartarput ilaa. Taava tassa igasariaannanngorpoq. Kyllingestrimler. Torrak. Meerartagut saucilissapput. Skavissio. Takussavarsi. Ammaruk susoqassava, ilaa. Nana. Hej. Hej. Massakkut arfininngorpoq. Klokken 6. Ilikkutit. Sådan. Suu. Naa. Næste gang. Yay. Ungi maasiunas. Nuanneq aamma tassa. Qassit. Qummut. Suli. Assasa ingigit, Liam, ingillutit, tunilerput. Qalipaateqaasa. Oqarlutit aamma. Aamma. Nunu nerigaangat nikuinnaavat taama kiisa issiagut. Atortut. Nunu massakkut pikkori. Taanna nerisassat. Paasisaasoortuarli. Nå, arlallit piareeratta. Aamma. Eqqissisimaarput. Meeqqeriinnassappat. Unalu. Let's do this! Let's do this! Yes. Vloggi tamaanga killeqarpoq. Qujanarlu isiginnaarsinnaagavit. Vloggi tulliani takoqqikkumaarpugut. Meeqqat innannginnerani Liammik tusarnaarpigaa nuannarisaa. Tusarnaalaarlugu meeqqat innarumaarput. Ullumikkut ataasinngorneq. Tamakkuukkujupput ullormut, ullormiit ullormut atortakkagut, rutinerput. Soraarnermiik arfineq-pingasut tungaanut meeqqeriinnarnissaanut. Ja. Vloggi tulliani takussaagut. Bye. Asavassi. Asavassi. Mua.